Haimena je tingchu ma i zai kelum. Namai kepeikeu zie 27 tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge Board of Secondary Education Manipur, BOSEM me ne High School Leaving Certificate, HSLC, class 10, henai kum tingkum 2024 gu examination result namai kepeikeu zie 27 hemamai ge ralia gu de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge namai class 10 gu results lia rabe ze Manipur Education Commissioner Gyan Prakash ne hegî nchat kechum hi ge rangba gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge naikum class 10 gu exam kaime student 37,547, examination centre 154 ge, zai exam kaibe mai ze kezingkeu 15 gene keramkeu hezie 8 riak kechangbe. Zai Manipur ge naikum â grading system gene pei gu lei ze kacheu de lei, tingtie gum ze division zaine rank gene pei mak ze, ai pei ra hangge du grading system gene Manipur State Cabinet gene kamkeu gai de lei. Chipau luigum ze student leisiname exam chu kamime je division benai rank gene pei mak ze chipau kelei ge grade gene pei gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge henaikum â exam chu kamime top ge wangme ramme je zai keudime ramme je du grading system ne pei ra habe lam ze chîmi ra hangge kanangbe exam raube ge mark 91 gene 100 rau changme je top grade A1 pei gu, mark 81 gene 90 rau changme je grade A2 pei gu, zai exam keudime mark 21 gene 30 riâ runne rau changme je grade E1 pei gu, zai exam keudibe ge grade E2 du la lei ze kacheu lei. Zai lumbe ge ziemmename hangge runne sia mak ze kagene hekauna hangge du sia de lei. Assam Bongaigaon District ge nzenai ntak mai ge lumbe gene hekapui geki chai di lei ze kacheu de lei. Bongaigaon District Betari ge bambepeu heka kangkutbepeu ne sa ze nzenai ntak mai tingchu ge lumbe gene hekabe gu hezai ge chai dibe mpunglia bambe ramme ze ngau de lei ze kacheu lei. Zai heka zai ge chi heka ramme hedui peireige mpunglia ze bambe ze chai dibe nia lei ze kacheu de lei. Aipau lam gene investigation du lu gai de lei. Investigation lu gai dege chige heka chai dibe ze lumsang dibe ziegene lei ze kacheu de lei. Heka kangkutbepeu pampaupeu ne sa ze pe gu heka zai ge heka chai dibe ze KG 80 zai 90 riâ gu lei ze kacheu de lei. Heka kedibe du zai cheibe ramme du geki chai di lei ze kacheu de lei. Zai Assam Karimganj District ge du mpeunung mina hangkat pe tingkum 38 kau lumbe gene kaukeu ze chai di lei ze kacheu lei. Chipaupeu zi ze Amar Sinha zai pa ze Badarpur Ghat BVCL Cement Factory, Karimganj District ge kereime security tâtew gu lei. Petâ pengeu ge bambe hi gene lokat gene kaukeu de lei. Chipau lo ge chige bam ramme ne pechu kelo ze reheuki teitat chang gai ze doctorme ne pa chai de lei kelumbe gene rang lei ze kacheu lei. Zaine Assam Karimganj District ge nzenai ntak mai ge lumbe temperature 34 degree hangchang lei ze acheu, mihangsame ne sadai ze 36 du hangchang lei ze kacheu de lei. Zai aigum ze lumbe temperature 34 zai 36 degree hangchang gaibe gene ziemmename hereu la da ze hedai 50 hangchangbe bam ramme ge â hela ge tingchie pu ze mâ tâtew ra hang i melui sui de lei chipau ziegene mâ nting ra de lei. IMDme ne du pesuang kage nting ra hangge rangtuâ gai de lei. Indiaram ge namai lutat hang kakadaibe ge lum ndu hang gu rei lei ze du. Zaine Assam Guwahati ge du temperature lumbe degree 40 hangchang de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Chümoukedima Model Village ge tettibe kam mai tingmui nchat 8 minute 15 hige hemi taupat ze ziemmename bambe heki sena hemi ne ruton di lei ze kacheu de lei. Zai chige public property teilungbe pemi hemi ne runsia nibe ze lak 10 mi riagum ze ruton di de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe gene ziemmename lungkahereube hangga lei. Leuse du chige hemi taupatbe lam ze chîmerei lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi tewkamitme pebau kechum fire tendersme Chümoukedima Fire Station gene zai Dimapur Central Fire Station gene wang ze hemi tewmit kai de lei ze sa lei. Zai Manipur ge Lok Sabha election gu vote sei ra hanggene chuna District Commissioner Office Complex, Imphal West District ge keda ze la lei ze kacheu de lei. Kakleube ngga ze pesie hingde tei tatewmi chî li ra hanggene kereime sipaime ramme ze du kai mi sang ze kai gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge henai kum kedibe Lok Sabha election bam loi lube gu vote sei rabe ze ncheukeu anui suage wang rabe hezie medai mai ge sei dai gu lei. Zai Indiaram ge henai kum kedibe Lok Sabha election bam ze pesin print tatkeu ze pelane phase sena bam lei. Chuna bam loi tat tibe pelane phase seruk ria bam loi de lei. Zai nalangbe pasenabe phase ze anui suage bambe wang rabe ncheukeu hezie kat mai ge bam gu zai ncheukeu hezie medai mai ge vote sei dai gu lei. Zai Rajasthan State ge lumbe temperature 50 degree sangchang lei ze acheu lei. IMDme ne nting ra hangge du rang de lei. Rajasthan State gene lumbe temperature ze hang kilang lei ze kacheu de lei. Phalodi, West Rajasthan ge lumbe temperature 50 degree sangchang de lei. IMDme ne sa ze Rajasthan ge lum du hang gu rei lei ze du kacheu de lei. Zai IMDme ne Rajasthan State ge district 13 ge lumbe gene nting ra hangge ranggaibe ze Baran, Alwar, Kota, Barmer, Jalore, Bikaner, Churu, Jodhpur, Hanumangarh, Pali, Sri Ganganagar, Jaisalmer zai Nagaur district ge lei namai hema mai riâ kachangbe ge. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze tat tibe kam mai ge samneu ze interviews lube lo ge pa ne sa ze chuna Manipur ge hezat kena Kuki menai Ngkime kakge desi sia ngkai lak ze kakleube patbe desi ibe teiwang ra hangge government tew ze la lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze chuna Manipur ge hezat kena Kuki menai Ngkime kakge desi sia ngkai lak ze kakleube patbe teleu ntia ra hangge Lok Sabha election chang gene tew dai gu lei ze cheu de lei. Zai chuna Manipur ge hezat kena Kuki menai Ngkime kakge kakleube patbe ze tingkum kasona yi de lei. Zaine Aam Aadmi Party, AAP gu Rajya Sabha MP Swati Maliwal ne nzenai ntak mai ge sa ze Dhruv Rathee, YouTuber ne pelam ge video teleu lu ze kai gai beibe ziegene pe gu YouTube channel ge pechu teichat nra hang kakdungbe sam, zaine kedui ra hangge kakdungbe sam ramme langwang lei ze kacheu de lei. Zaine Swati Maliwal ne sa ze Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal gu personal assistant Bibhav Kumar ne kepeikeu zie 13 mai ge CM ki gene pechu tewkakleu lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge AAPme ne sa ze Swati Maliwal ze BJPme ne teitatew kau lei, zai BJPme tatew lei ze kacheu de lei. Zai Migration gu International Organization, United Nations Agencyme ne nzenai ntak mai ge sa ze Papua New Guinea ge meimeibe gene 670 peirei chaipat leu gu lei ze kacheu de lei. Zai Papua New Guinea, Yambali kelo Enga Provincial kacheube bam ge hemeimeibe gene ziemmename bambe heki 150 peirei hemei ne meichim ndi lei ze kacheu de lei. Zai chuna rechang ze mei ne meichim ndi ze kedeilung ge ziemmena bambe 670 peirei larei lei ze kacheu de lei. Local officialme ne rangba gaibe ge tettibe rimai riâ kechangbe ge mina 100 peireime gu kechaipum runne lupat rei lei ze kacheu de lei. Zai nzenai ntak mai ge mina hang mengeume gu kechaipum lupat zai mina hang serukme pî lupat lei ze kacheu de lei. Zai Papua New Guinea ge hemeimeibe gene ziemmename chai dime ramme je, mei ne meichim ndime ramme je nripatbe ta ze sau mak ze chuna riâ kechang tewtat ze larei lei. Zai nzenai ntak mai hegî ge cyclone Natri wang gu lei kacheube ze tingmuî nchat deset gene wang gu lei ze rangba gai kakdai de lei. Zai cyclone Natri wangbe gene Manipur ge nemai hemamai ge deitau gu lei ze kacheu de lei. Zai Manipur pebâm ge kie ge deitau gu lei. Zai ngkeune ze CCpur, Pherzawl area ge cyclone Natri ze nemai hemamai ge deitau gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge ziemmena tungdui zuame ramme je Food Safety and Standard Authority of India, FSSAIme ne zuata ra hang ngking ra warning pei de lei. Food Safety and Standard Authority of India, FSSAIme ne sa ze Food Safety and Standard, FSS Act 2006 gu hingde gene du ziemmena tungdui zua ra hangge lun ma lei ze kacheu de lei. Zaine Gujarat Rajkot City, TRP Gaming Zone ge tattibe kam mai ge hemi taupatbe gene ziemmena 35 chipau ruage napoine 12 chuna chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Gujarat Rajkot City, TRP Gaming Zone ge tattibe kam mai ge hemi taupatbe ze wailing tâtewbe gene ra hangge nnumai lei, chige kangguame mina hangserukme je nîm ne lei ze kacheu de lei, mâneu ze kemat ra hangge. Zai chige hemi taupatbe gene chai dime zaine kahezamme je kecharangkâng pei ra hangge du ning tinggeu gai de lei. Zai chige kakleube patbe lam ge Gujarat gu Chief Minister Bhupendra Patel ne du pelung siabe pelung gailakbe sampau chang de lei. State government ne chige mi taupatbe gene chai dime mina hangkat ge kecharangkâng lak medai lak medai pei ra hangge kamkeu gai, zaine kahezamme je teleu ra hangge mina hangkat ge chang rengeu pei ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi ge du tetibe kam mai ge henapoinramme gu reheuki Children Hospital Baby Care Centre ge mi taupatbe gene ngiene lungkeu hechi da kau sena mi ne ruchen di de lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe ze Vivek Vihar area, East Delhi ge lei. Zai chige kakleube patbe Delhi Fire Serviceme bau tingna nchat kereu ze kat pi hige penui dage call wang lei ze kacheu de lei. Chige mi tewmit ra hangge fire tendersme kereu ze seruk pe bam ge wangchang de lei ze kacheu lei. Zai Uttar Pradesh State ge du tetibe kam mai tingmui ge gari kedibe truck ngkuapat ze ziemmenam je pungbe bus ge gi gaibe gene hangkereu ze kat chai di zai hangkereume kahezam lei ze kacheu lei. Kakleube patbe lam ge policeme ne sa ze kakleube patbe ze under Kuthar Police Station, Shahjahanpur District ge lei ze sa lei. Zai chige gari kedibe kang ngkuabe truck ze hegit tingchu pung kau lei ze sa lei. Zaine Indian Army sipaime ruage besuitewbepeu Chief General Manoj Pande, petâ bam gene retire tat te rabe ze pakelei hangge kelang gai lu makbe ziegene peize petâ bam pung gai ri lau ze Indiaram gu government ne nzenai ntak mai ge keu kat ntua gai kakdai lei ze kacheu de lei. Zai Indian Army sipaime ruage besuitewbepeu Chief General Manoj Pande petâ bam gene retire tat rabe ze naikum wang rabe kepeikeu hezie himreu ze kat ge lei ze kacheu de lei. Kagene pakelei ge lei ra hangge kelang lu makbe ziegene Indiaram gu government ne keu kat petâ bam pung gai ri lau ze ntua gai kakdai lei ze sa lei. Zai Indiaram gu haî kelei ge sabepeu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Uniform Civil Code, UCC hingdie benai hezie katne gene Indiaram lui election bam rabe One Nation, One Election ze wang kakdaibe ge BJPme ne rezie tei kakdaibe ge kai gu lei ze kacheu lei. Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Uniform Civil Code, UCC hingdie ze Indiaram lui ge tingkum mengeu ne lung ge kai gu lei ze kacheu de lei. BJPme ne rezie tei dai di na Indiaram ge. Zai Uniform Civil Code, UCC hingdie chuna Indiaram ge kaitat tibe ze railangbe ge Uttarakhand ge kaitat lei. Chipau chângge Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ge kai dai gu lei ze kacheu de lei. UCC, Uniform Civil Code ze ndaikau lau, Wikipedia gene rangbe ze UCC, Uniform Civil Code hingdie ze herasie chamchei chamchei ze bam leu du, pesie hingdie misie chamchei chamchei bam mak ze kat gene tat rabe lei. Zaine country ge rezie kat gene tat rabe ze du kudau dui lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu hezie ngkai ze sena tingkum changna ze ngkai ze medai, hemamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.